So, jotono no puila bwsangni belai belai khe kha kaham tei chibai yapharo. Hwnkhe aswk din video twi maya belai belai khe nakarmung sano. Hwnkhe tini ni simi ang try khlainai regular khlaina bagwi okhong kok hai phano norok ta joli di. Hwnkhe puila bwsago chwng kaisa jaga thanai, norok naitongdi chwng aswk chwng bo jaga thang. And norok to puila bwsago hwnkhe norok saimanna chwng tukui musui okra chakra rokno khulumo. Ani okra swkang ani husband se, bono swkang ma khulumnai. Hwnkhe ang oro puila ani husband no khulumkha, tangkhe hwnkhe bwrwi rok nukhung khamani yagulo husband se joto kisu bo. Hwnkhe aboni bagwi husband no khulumbaima yagulo ang oro ani momindro mano khulumkha. Aboni yagulo ang oro mami tongo, mami achukjak, mami no khulumkha, mami kotor no. Ama bai mami no khulumbaimani yagulo ang tabuk dada tei bachwi no khulumnai. Auto bai swkang, mwkhango phone phano phulya ang. Chaloknani mwkhang ya phano iko oro nugwi iko. Gas dana phaitene laddu mankha. Ang manwi phaikha. Nwng khar thangnai sijoni bata ma muliya, joto duita siri rohor ano. Bwkha bising to khorang nang. Chwngno lam sogwi ko. Hambai. Phaibai di. Sok paikha chwng. Hwnkhe semo bo chwng oro mono habo. Takalai bo oro mono ma hapai wngkha. Lelengkha. Lama bo hamya wngmani tei koro lama. Lama koro lai se bwswk ma berai kha. Romani phan khe ma singli kongkha. Takhuk rok bagwi. Ang khe seraya. Na? Ni jilik jalak nugwi se wanjak tong khana. Oh, kubuni bole. Duti, duti borja. Yang na hagre. Ha? Bwswk chakha. Chwng tabuk oro Chowdhury ni nogo thanglai tongo, bike bai khe. Chwng thangmani lerkha, se swlabwino swlabwiya hinwi chwng oro dolai tongmani jorao. Mwtai ongkhornani kisa swkang chwng sogwikha. Hinkhe omo hwnkha hinkhe biya gwnang baba Goria, biya kwrwi hinkhe Omorpur side o phung, aro hinkhe sogwiya kho chwng, oro mang 2 bosor sokpaikha. So obo hwnkha hinkhe specially Jamatia hoda rok palaio o biya gwnang bai biya kwrwi baba Goria no. Khulumjak. Aswk singnai kaisa nogo. 3-4 minute, 3-4 minute bar tongya. Olo khe 2 minute sing pai. Dolai mani. Gonta kaisa jugar bebostha khe nalai de. Omono twlang thani. Hai ya khe omo khaijak. Omo sadro khaina hai. Khayo omo. Ha, bono pore tak masa ma, kaisa, kaisa, kaisa nok guri nel hata. Nok guri ui joto para guri nel hata, joto nok nok guri nel hata. Eke omo no, omo khe buphayong, omo khe biya gwnang. Tei kaisa tongo biya kwrwi bo khe Omorpur. Chima kamio taklai ni sini. Tak oro thang oro paila khe kaki belai thangphinai ta. Para guri sinai mwtai berai lang sinai. Borok wngkha Baba Goriani mungtwi horsini berai laimani tini puila ongkhalaimani sal. Aro kami kwtalni okhawi Joying kamio phailaijamani borok wngkha borokni nograi Baba Goriani. Oro baksa nograi kaphai baikha tai mwthango. Mwtai loge tongnai rok. Mwtai secretary, hodani secretary so. Maisa laijak. Mwtaini kormi bodol rok. Baksa khe wnglaijao. Tei omorok bo haino, o jaga bo. Rokni bagwi. Hai maisa rok bagwi nwng tam chala khaja. Borok to tongnai rokni. Borok to tongnai rok khe phone thokra basa o. Takha maisa na asukjak. Batima mosdeng a. Borok khe pun bahan bai batima mosdeng khe pun bahan chaya ba masa liya. Ole. Nopha. Pung bokhorok bo tongkho, haikhe teisa pungni chasini, sa bagwi wng swkang. Motoko. Muski bai le bo. Hoda okra phaina hwnwi lamsokna bagwi. Atini le. Mwtaini bagwi se malai pheo. Swkang noksing de haro sina. Yakung songkhe, tei noksing ma hagra. Nok rok khe bo hai kuk songma nok hai chikon chikon se borok kotor kuk rok khe yathai pholok khe kemeng kosong pa jak si. Ono kiching. Hoda okra. Borok khe ani loge rok, ani college ni best rok, batchmate rok. Ayang bo, ayang bo, chwng class. Borok Debbarma si. Sema bo phailai jago, taklai bo phailai jago. Ani nogo Debbarma sojak gwja rok tongo le. Haikhe si ma tongo. Haikhe tongmani si kaham. Kwchang liya koi hi se. Current se kwrwi. Tak phai current. Mandai de halai ha. Rosakdi, phunugwi se chai tongo. Bekreng bai. Oborok hwnkhe, ta swkang horsini berainai rok na? Chwng khe horsini berailaimani pho. Nograi. Nwng khe chwng khe yang bini parani ka oro parani ya ta. Biyang parani ba? Ang khe bo Mohorani, ya khe mo ro bini para rok tei bo tong kho. Ya khe Amarpur ni. Amarpur. Lachijak bomwi tongkha, ya khe basi kotor, basi kotor hisa. Kisa mwkhang rok kusu kuk ba bo khe no. Aswk mang ya ta. Bwsa kusu ba hai te. Hwnkhe do aswk no joto khusi khe tonglainai. Sapta kaisa. Sapta kaisa. Kaisa hosni berailainai. Hambai. Bye bye. Tangwi jana se lachijago. Dok, le, kok sale. Naigra la. Kumui se. Kumui koto. Bo kumui se. Kumui koto. Bo kumui sini. Ang lachijak, masa hai. Hwnkhe chwng tabuk ongkhorna nai tongkha. Iko bongoro mwtai happainai beraiwi swrapsa thang tong, mane birwi thanai. Haiphano chwng oro se swlano swlaiya saimaliya. Iko lepai toni ri soka. Mwtai phaina bagwi. Ano khe gana no sokpaikha saimaya chwng se swlano swlaiya. Talo phaimani hinamle saichung. Ayong saimaya lama pherjanai kwbangma bagwi confuse wngo chwng. Tak tobo thangphuru kha iko phaitong khiring khiring wngjak. Borok khe bogla. Bogla. Borok hwnkhe no mwtaini loge tongnai rok. Borok bai no asirbad rwjak. Borok asirbad rwnai, bwsa maya ma rwnai rok. Borokni kotor tongo masa. Bo sala ha khe abo suani tarik sa rwi rwmango aswk doro. Borok nai thik khe. Chwng thangkha, tata. Dara gare. Tamai je. Ang tamai je, tamai je. Adi naya, jotono subscribe khali bai di. Finally chwng nogo sok paikha. Hinkhe bahai jakha. Bobo bisi aram nangjakha no. Nokhai khasrwk khasrwk no mwtwi kok kokna naima hai wngo. Aswk khasrwk srwk. Eno bobo wngkha, bobo bisi aram nangjakha mane aro thangwi pal pal. Je nograi kama to ekdom interesting, abo ekta part plus je Baba Goria biya Biya gwnang. Biya gwnang. Je a Baba Goria biya gwnang jokhon te lama te himo borok hima hai waising dung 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 wng tong. A jinis ta mane a view ba ang korokno nukha hwnkhe pura khasrwk srwk yang nobar sipkha hwnkhe phan teibo pura Ri kobonjak khe na? Abo pura borok himwi tongma hai wngo. Aphuru khe teibo khasrwk srwk wngwi. Mokol mwktwi kokma hai, mokol mwktwi kokma. And tai kaisa interesting kok. Norok bo jodi in future norok jodi no a feeling no norok mana muchung khe thangwi norok kila a kamini hwnkhe chwng je jaga nograi kaio, chwng o bai second time thango tini bai. Joying kami hinwi tongo, a kami o chwng nograi kaio. Hwnkhe ba area o thangkha hwnkhe je jaga phano nograi kai mano. Bong aro je jaga phano nograi kanani borok kebo na hinya. Bongni abo niyom o bosorni bagwi simi je karon a Joying para a tokno kami o beraini bwla aboni bagwi a kami o je jaga phano habwi thwi mano ta borok. Hwnkhe next khe tei kaisa para thangphuru hwnkha khe tei kaisa a para o nwng a para ni je jaga phano thangwi nwng nograi khe mano. Je ni borok nwng kariya hinya. Atwi hai bongni o 7 din jora twi hwnkhe bongni para ni niyom wngwi thango o niyom ya di. Betani bagwi best part hwnkha hwnkhe o siniya nukya nono bachwi kumui ma nukmani eyao bisi aram nangjakha. Jemon chwng halok change khaio, halok. Chwng khoroknwi no kebo siniya. Hwnkhe aro ano khe bachwi kotor nungo, bono khe kumui kotor nungo. Mane halok bono bagwi ta. I kara thwngtok bai bai halok bolaio. Abono bisi aram nangjakha. Sema o thangphuru to haino mwtai simi khulum phaikha, takle hwnkhe o nograi kama rok kisa nugwi phaikha ba. A part no kisa interesting akhe mangjak kha ta. So ang khai para hachalni thangma ba onek lengjak. Abo le lengkha. Jotono no teisa sanai puila Boisakni belai belai khe kha kaham tei chibai yapharo.